Thank you.
laulnud , vot täna millegi pärast valgud ei tulnud . aga järgmine laul on selline , mida me ei ole laulnud ja mis on nüüd noorema põlvkonna autori helilooja teos , mis pidi tulema Elva laulu peale , mis kahjuks ära jäi , Sada , sada ja Mari Kalkun . Thank you.
on koosolek, kelle nimes on Kanneler. Ja Kanneler koosnes kahest sõnast, mida ma soovin sujuvalt kokku panna, siis Kannel ja Eller. Ja kõik, kes siin reas istuvad, on kuidagi pidi siis selle muusikakooliga seotud. Kes on õpetanud, kes on sõdivad või ise õpetanud. Tagumine rida on parema nime kuudumisel endiselt instrumentalistid. Kes mängivad pilli ja ma olen neid püüdnud siis ohjata mingis võtmes. Esitame teile hästi erinevad muusikat, erinevad nelast, kes alati ilusasti läbi mõtleb, siis mina mõtlen ainult selle peale, et ei oleks kogu aeg kolme peale ja et ei oleks sama sellistikus. Esimesel mängime Kanneldega teile Philip Glassi keelpilli kvartett nr. 3, Jüsli Maa esimene osa. Thank you.
raamat veel aitäh! Nüüd on sassi. Norwegian Wood ja Beatles. Thank you.
ka peisab sellest tööde vaadata ja kui me loomulikult me mängime selle kõige kõrgema loo, millega on nüüd korda, mis... Thank you.
elanud oleksid saanud 90 aastaseks. Tegemist on tükkiga, siis aga vaatab kausuta. Kirja puokin, kyllä kattu käytävässä nuo kirja.
Olgu kõrvane või
just ongi vahva. Mõne küll on turris turi, kui on pissid vastu varva, aga läbi niisti kuri on meist keegi varuha. Seotud sellega, et ei unustaks homme ära, panna laua peale küünal, akna peale, võibolla mõni läheb surnuaiale, et hinged näeksid tulla ja te mäletaksite, kus teie juured pärit on. Ja mis sa salata, ka see lugu on ühe helilooja juubilari sulest. Täitsa huvitab, kas keegi teab, kellel veel oli juub. Vihjeks ütlen, et sai 40-aastaseks ja ei ole just koori helilooja. Viimast korda peate veel ergutama oma halli ajurakke. Tegelikult see Stiig Rästa sai 40-aastaseks ja siis tema laul Tulgu tuuled, kuna see tundus selline mõnus toekas siia lõppu, et juurtega laul, siis sellega me tahaksime oma tänase päris isegi pika võiks öelda kontserti lõpetada. Juhtus igasugud asju, aga me oleme siiralt rõõmsed ja õnnelikud, et te tulite, sest meil oli seda väga vaja. Me oleme nii kaua pidanud vaikima ja sellepärast see härevus meil hinged oli. Tulgu tuuled. Nights are
Kui raskeks läheb, siis toetada.